En regardant le feuillage dans les bois ou les violettes sur la terre, en la saison où le froid perd sa force et où les astres meilleurs en acquièrent, je n'ai dans les yeux que les violettes et la verdure dont, au commencement de mes combats, amour était armé, si bien que j'en suis asservi encore, et aussi cette douce et gracieuse enveloppe qui recouvrait les membres enfantins où s'héberge aujourd'hui l'âme gentille qui me fait trouver tout autre plaisir abject. Quand le souvenir me retrace vivement le modeste maintien qui fleurissait alors, dont la grâce se crut encore ensuite, avec les années, seule cause et repos de mes tourments. Et j'en bafouille. Lorsque je vois sur les collines la tendre neige frappée de loin par le soleil, amour s'empare de moi comme le soleil de la neige. Et je pense alors au beau visage plus qu'humain qui peut de loin fondre mes yeux en pleurs, mais qui de près les éblouit et enchaîne mon cœur, là où toujours se montre, entre la blancheur et l'or, ce que ne voit jamais, à ce que je crois, un œil mortel autre que le mien. Et lorsqu'en m'entendant soupirer, madame se met à sourire, le désir brûlant qui s'éveille en moi à cet aspect m'enflamme si bien qu'il compte l'oubli pour rien et devient éternel. Et l'été ne le change pas, ni les vers de l'étain. Si jamais dans un vase d'or mes yeux ont vu des roses blanches et vermeilles fraîchement cueillies par une main virginale, ils ont cru voir le visage de celle qui surpasse toutes les autres merveilles, avec les trois belles perfections en elle rassemblées, ses blondes tresses dénouées sur son cou auquel le lait ne pourrait être comparé, et ses joues qu'embellit un doux feu. Mais quand la brise mollement agite par les plaintes les fleurs jaunes et blanches, mon esprit se retrace aussitôt le lieu et le jour où pour la première fois j'ai vu l'or faisant flotter des cheveux d'or dont l'aspect m'enflamma si subitement. Je croyais peut-être pouvoir dénombrer une à une les étoiles et renfermer toutes les eaux dans un petit verre, quand m'est venue la pensée inouïe de raconter dans un écrit si court en combien de lieux la fleur des autres belles, qui trouve en soi-même sa satisfaction, a répandu sa lumière, afin que jamais je ne puisse l'éviter, et je ne l'éviterai pas. Et si parfois je m'enfuis, elle m'a fermé le passage au ciel et sur la terre, car elle est toujours présente à mes yeux accablés. C'est pourquoi je me consume entièrement, et elle se tient avec moi de façon que je n'en vois jamais et ne désire en voir aucune autre, et que je n'invoque dans mes soupirs que son seul nom. Tu sais bien, chanson, que tout ce que je dis est nul pour l'amoureux pensée que je porte nuit et jour caché dans mon âme, seul adoucissement par lequel je n'ai pas encore péri dans une si longue guerre, car j'aurais déjà expiré en pleurant l'éloignement de mon cœur, mais par là j'obtiens quelque délai de la mort. Et Weston, ayant bien massacré Pétrarque, dit pour finir que, malheureusement, à sa grande déception, il n'y avait rien en haut. Alors il est redescendu. Il a pris le chemin du retour en râlant parce que il faut faire un long trajet.